Komið sæl. Við ætlum að gera eitt verkefni í réttarsálfræði í Menntaskóla Tröllaskaga. Ég heiti Valgerður og við ætlum aðeins að vera viðtal. Hér við hliðina með dóttir mín. Hún var 19 ára og þetta gerist löngu áður en hún var til, en það sama. Þetta mál er búið að fylgja okkur ár eftir ár og hún væntanlega ein af þeim sem búin að sjá bæði myndirna og heyra af þessu. En við höfum að byrja. Það byrjaði að Guðmundur Einarsson, 18 ára maður, var að yfirgefa dansleik í Hafnarfirði 1974 í janúar, 27. janúar, þegar hann hverfur. Og Geirfinnur Einarsson, hins vegar 32 ára gamall faðir og byggingamaður, hvarf sama ár, 19. nóvember í Keflavík. Og ég tek alveg fram að ég búin að vera að reyna að finna einhver aðilega til að ræða þetta mál og margir hafa vitað þetta mál en enginn vill ræða við mig almennilega. Það alltaf alltaf mikið skömm, þetta gríðarlegt réttarmorð sem var þarna þegar 6 ungmenni voru handtekin og í endan voru 3 ungir drengir og stúlka sem játuðu þessu morð eftir náttúrulega marga tíma og daga og vikur og mánaða yfirheyrslu, sem þetta bara rosalegt. Og mér finnst bara þó ég sé mun eldri en þú, þá man ég ekkert eftir þessu, ég var það ung, en þetta bara fylgja manni bara ár eftir ár. Það svona furðulegt bara hvernig þetta var hægt. Og mér er svo gaman að sjá bara eins og þegar fengu Karl Schütz til þess að yfirheyra, að hann segir við Sævar að nasistanir hlutu ekki svona slæma meðferð eins og hann þegar hann kemur inn í 4 fermetra fangaklefa sem Sævar var með. En ok, Sævar var 19 ára og hann var handtekinn í desember 75 með Erlu. Þau voru par þá og svona smákreimar. Kristján, hann tengdist Sævari eitthvað, þau voru svona vinabönd. Svo kemur hann að Tryggvi Rúnar Leifsson, Guðjón Skarphéðinsson og Albert Klang Skaftason. Albert var reynda svo eini sem fekk bara dóm fyrir vörslu á kannabis. Þannig að hann var bara stuttan inni svona miðið hvernig þetta var. Þau játuðu náttúrulega endanum öll á sig þetta morð. Ég meina, Valtýr Sigurðsson, sem það lögreglumaður þá í Keflavík, var náttúrulega búinn að vera að stjórna þessu máli og hann náttúrulega sjálfsagt búinn að skýta upp á bak. Þannig hann var búinn að nota sína aðferði að yfirheyra, kolröng aðferð. Þeir voru píndir hægri vinstri og svo réði hann til sín þýska yfirheyrslumann sem var lögreglumaður alríkislögreglunni í Þýskalandi. Þá náttúrulega var lögreglan á Íslandi náttúrulega alveg uppiskorpa með allt þetta, búin að halda Sævari og þeim inn í gæsluvarðhald í fleiri daga, skiluru, vikur, mánuður. Að þau voru alveg uppiskorpa, þannig að þetta var bara svona að gera geymsluklefi. Hvenær last þú þetta mál fyrst? Ég lærði bara þetta í skólanum. Voru að læra þetta í skólanum? Já, í samfélagsfræði minni mig eitthvað. Fórum við aðeins í þetta mál. Fannst þér þetta raunverulegt þegar þú varst að lesa þetta? Þetta var náttúrulega hryllingur. Já. Það koma fram með þau. Já. Þetta smá svona. Og nú þú náttúrulega svo ung, skilur, og fannst þetta ekki eins og væri bara að horfa á einhverja kvikmynd, bara hryllingsmynd eða eitthvað, hvernig fannst þér? Þetta var bara ógeðslegt. Já. Það var eins og að horfa á einhverja mjög Og það nú Sævar á þessum tíma jafn með þér. Já. Erla var yngri, hún var náttúrulega þekkt fyrir Sævar var náttúrulega góðkunni lögreglunni á þessum tíma. Hann náttúrulega var búinn að vera einhverju eiturlega bransi og eitthvað svona og öll náttúrulega tengdust þau skemmtisabit sem klúbburinn. Og þar var alltaf verið svona smygla en spýra hér og þar og þú veist eitthvað svona sem var eiginlega ekki mikið mál. Ég bara að spá í þú veist hvernig lögreglan fór að þessu, þú veist, nú sástu myndina, hvernig fannst þér hún? Hún óveraleg, hún geggjuð. Já. Hún gefur mjög miklu innsýn á hvernig það var komið fram. Þetta náttúrulega líka mjög sorglega mynd. Sorglega, já. Það svona erfitt að horfa á þessa mynd, en hún mjög svona, hún vel gerð. Já. Hvað fannst þér svona koma þér mest á óvart? Örugglega bara
hversu ógeðslega hafa komið fram við þau. Pyntingarnar og... Bara pyntingarnar og hvað þau sátu inni lengi, saklaus, þú veist, það var bara allt bara, komið bara á óvart, sko. Núna náttúrulega átti Erla sko bara lítið barn og hún var tekin på því barni og náttúrulega þau svo tengsla milli hennar og dótturinn urðu aldrei eins og átt að vera. Hún náttúrulega Erla fyrir náttúrulega þegar hún laus, henni nauðgaði fangelsi. Já. Henni nauðgaði af fangaverði og þessi sko Sigurbjörn Viðar Eggertsson talinn hann nauðgaði, hann hefur aldrei verið tjásið með mál og segir alltaf að hann veit aldrei hvað hann er að tala en samtidig sérstaklega hann situr þessu verjur á hann nauðgaði. Þannig að hann hefur svo sem við búin föl skipalegja þetta. En ég meina, ég talaði við konu núna ekki lengur síðan sem að semst var í sama skóla og Sævar. Og ég meina, svo mistuðu samskipti, en hún náttúrulega heyrði vel á þessu og hún þekkti til Sævars og þeirra. Og hún talar náttúrulega að þetta var einhvern veginn bara eins og lögga var Hilma sem þakka niður einhvers að þau voru búin að vera að gera smiglið og spírasmiglið og svona, þannig að löggan hafi raunir bara þurft að finna einhverja krakka kjána til að taka við þessu máli. Ég bara mjög sammála. Heldur það myndi gerast núna? Já. Ennþá? Miðað við hvernig, ég held að kerfið hafi aldrei breyst. Nei. Mér finnst það bara að vera nákvæmlega eins. Mér kemur ekkert óvart að þau myndi koma með eitthvað svona, gera eitthvað svona, já. Heldurðu að nú er eins og margir að sitja í fangelsi og nú svo margir að tala líka eins og einangurinn gerir það verkum að fólk verður bara játa bara til þess að það eru bugað. Þú veist, þau hafa verið greinilega búin að alveg buguð. Búinn andlega líka með það búið að lyfja þau upp til þess að myndu geta sofið það. Hann Sævar var til dæmis sko fótjárnaður og handjárnaður, hún var dýft í kaf, hann var kaffarður. Hvað fannst þér svona af þessum pyntingum? Hvað fannst þér svona að koma óvart? Það er bara allt, sko, þetta var náttúrulega ógeðslegt en það var svona sem var eiginlega mest erfiðast fyrir mig að hann var haldið vakandi í marga daga. Já. Bara barið í veggi og kveikt á ljósunum og slökkt á þeim og kveikt aftur og slökkt á þeim og hann fékk engan, hann var bara klikkaður. Já, og það var lyfja hann upp. Já, það var eiginlega svona það sem ég átti mest erfitt með, þú veist, hann var bara ungu strákur sem var bara ónýtur. Það var bara eyðileggja hann strák og þess að krakka er bara eyðilögð. Það var svona leiðilegast. Einmitt og mér finnst alltaf sérstakt líka að hann Valdi Sigurðsson sem að sá yfirheyrsluna til að byrja með. Þú veist, hann hélt lögmannsleifinu. Já, eins og ég segi, þú veist, þetta er bara galið. Já, og þú veist, og þú veist, bara ef maður fer hann yfir, sko, Sævar satt inni 1533 daga í gæsluvarðhaldi. Til dómba 17 og satt í 9 ár inni. Væntanlega náttúrulega fara þau ekki vel út úr þessu. Kristján Viðarsson satt í 1522 daga og dæmdur 16 ára fangelsi. Tryggvi Rúnar 1535 daga í gæsluvarðhaldi, fekk sama Kristján 16 ár. Og Guðjón Skarphéðinsson 1202 daga í gæsluvarðhaldi, dæmdur 10 ár, satt inni 4 og Albert Klan var 118 daga í gæsluvarðhaldi en dæmdur 1 ára fangelsi. Erla Bolla 289 daga í gæsluvarðhaldi og dæmdi 3 ár. En þú veist, nú fengu öll bætur. Heldur það hefði nóg? Nei, þau fengu náttúrulega bætur eftir að hann var sýknaður og hann var dáinn. Já, hann dó, þú veist, hann var dáinn einhver ára og fengu bætunar. Þannig að, nei, ég myndi segja bara að það er engin upphæð pening sem hefði geta gert eitthvað betra, sko. Nei, en segjum til dæmis eins og þú er sálfræðingur. Við veitum náttúrulega ekki alveg hvað það er, en heldur að sálfræðingur hefði geta breytt líðan þeirra eftir þessa hryllilega vist? Já, allavega eitthvað. Já. Þetta er náttúrulega svo mikið tráma sem fylgir þessu. Já. En nú þeir sátu inn í alla þessa daga og það var til dæmis það var þjóstnarstaðin fram og tilbaka. Þú veist, játningi sem þau játuðu á sig þannig að þetta morð, þetta hvarf sem að í raun og veru tím. Mennin hafa aldrei fundist. Það hefur aldrei neinn ummerki þessa aðila.
skilur, ég meina, er það ekki alveg augljóst mál og þarna hefur bara verið einhver spilling hjá lögreglunni, hvað löggan var búin að gera, þau sáu þessu örugglega ekki knúna eða þú veist bara, vildu ekki taka þetta, þú vildi ekki taka þetta mál tilbaka, þannig að mér fannst þess að væri bara komið fram með þessu dýr. Þau þurftu að klára þetta mál. Þau vissu að þau gætu það ekkert, skilur, þau voru ekkert verndi í höndunum. Já. Gerði bara bókstaflega allt sem þau gátu gert til að fá þau til að játa. Já. Og þau náðu því. Mér fannst eiginlega sem ég las þetta mál, mér finnst ég skammaðist mig að vera Íslendingur. Hvað fannst þér? Mér finnst, jú, þú veist, svo sem. Já. Þetta náttúrulega alveg andstyggilegt mál. Já. Það kerfið á Íslandi ónýtt, sko, þannig að það alveg skömmustalegt að vera. Finnst þér það vera ennþá svona óréttlæti í kerfinu? Já. Mjög mikið. Hvað svona, finnst þér versta? Það sem þú hefur heyrt eða nú náttúrulega eins og með bragðið þína? Nei, ég menna bara, þú veist, þeir leika sér bara fólki. Já. Sem geimað inni og fjölskyldu aðstandenda, skilur, eða þú veist, fólksins sem situr inni, skilur. En væntanlega þú situr inni svo lengi í gæsluvarðhaldi, þú ert búin að spurðu fram og tilbaka, hvar varstu, framdir það mál, þú ert morðingi, ég lofaði og játar, þá ert í góðum málum, svo svíkjaði það, eða ef þú neitar, þá bara lífstíðar dóm, er ekki væntanlega þannig að fólk bara að fara að játa út af því að til að sleppa. Já. Og það er bara falsk játning. Já. Þú ert búin að heila þoði fyrir að þú fyrir bara ímyndaðir, ok, ég var þarna, ég gerði þetta, ok, ég gerði þetta. Já. Það var bara heilað þóðið bara. Já, en ég til dæmis sagði sambandi mann sem að býr í Keflavík og vildi svona aðtóka þann þekkt einhvern veginn að tala við mig. Og þar vildi fólk ekki tala við mig. Skilur það alveg? Myndir að skilja það? Segjum til dæmis þú hefur þekkt kannski einhvern annan í þessu máli og ég ætla bara að tala við þig. Myndir þú vilja tala, myndir þú segja bara nei, ég vil bara útrúðs út þetta skammalegt mál? Ég myndi vilja tala um þetta. Já, er það ekki? Já, ég myndi vilja setja ljós á þetta mál. Já, mér finnst það gaman að segja þetta, nú þú mun yngri og yngri kynslóðin í dag er mun opnari. Jú. Þannig að þú veist, þetta verður svona, við erum alveg sammála með þetta verður svona alltaf heldur betur í spilling. Og löggan nýtti sín völd. Það voru ákveðnir lögreglumenn sem samkvæmt Sævar voru vestir. Og aðeins að Sævar var hræddur við vatn, þannig að héldu honum ofan í vatninu, skilur svo myndi játa og einn þeirra gerði það og meira þess að sko eiskilt var hann hendið með sturtu og það var bara að skrúa frá heita vatnið þá það var bara gufa sá hann. Og lögreglumann sagði svona allar ekkert að játa helvitið þitt. Og þarna eins og Sævar sagði, það var að fara með að vera eins og dýr. Já, það ekki. Bara krakka. Myndir þú horfa þessu mynd aftur? Já, algjörlega. Kom hún mér á óvart? Já, mjög svo. Þannig að við erum svona sammála því að niðurstaðan er þú að þetta var bara spilling og þarna var farið illa með þau en ég held að þau minna aldrei Erla Husar mörgulega aldrei ná sér. Nei, og það er bara mjög skiljanlegt. Já, og náttúrulega Sævar er dáinn. Hann náði sér reyndar aldrei upp fyrir þessu. Ég er ekki alveg klára hverju henni er dáni. Ætli Kristján sé ekki dáinn og þú veist, þarna er, já. Ég held að Erla hafi verið ein af nokkrum bara sem eru ennþá lifandi. Já, hún er lifandi sko. Og hún alltaf tekið frá, eins og sé, frá barninu. Þannig að þú veist, en ég menn, þú Valdi Sigurðsson, skilur, hann var bara nýkominn bara fram að bara íslenska réttakerfi sem svo aðalfulltrúi bæjarfógetanum og eitthvað svona og bara óks. En hvernig stendur hann hélt bara vinnunni og hélt áfram að vaksa í kerfinu á þess og vitandi hvað hann gerði. Skilur það ekki aðra spillingu? Jú, þetta er spilling. Já, er það ekki? Jú. Þannig að og svo heldur hann áfram bara í sem dómari. Nei, sem lögmaður. Önnur spilling eftir spilling. En já. Og þú veist, og svo ekki ná með það, sko, þess Karl Tjúts kemur inn, þá gefur hann Sævar skriffari. Sævar hafði ekki farið út í ár og gæsluvarðhaldi, hann hefur farið 10 mínútur. Karl gefur hann skriffari og Sævar hann bara sáttu við það, en það var innjungust þess að skrifa undir játningu það.
svona er þetta bara til að vera, þú skal skrifa já, skrifa að það gert þetta, en þá var andlega bara Sævar bara búinn andlega og líkamlega, þá var búinn að lyfja hann. Og Sævar hefur svona meira vera áberandi í þessu máli. En já, við erum bara sammála með þetta gríðarleg spilling, þetta er ofboðsleg mannvonska og allavega mín, sko, ég veit að því. Og gaman að ræða við einhvern sem er miklu yngri og það já, þú ert gömul Sævar þegar hann var tekinn. Og hann fekk ekki að við hitta neitt, hann fekk ekki hitta prest. Og ef einhver kom lögfræðingur prestur þá stóðu þeir fangaverðinni til að passa hann ekki segja neitt og sérlega ekki það sem hann var fyrir. En ég ætla að láta fylgja viðtal við mann sem ég sagði áðan, sem þekkti þá persónulega. Og já. Og já, hér er mitt verkefni. Takk hérlega fyrir. Takk fyrir mig. Ok, mér langar að spyrja hvernig af þessum hóp tengdist þú? Eða þekktir mest? Tryggvi Rúnar og Kristján Viðar. Þú þekkti þá best? Já. Voru þeir í mikil óreglu? Já, svolítið áður en þeir lendi í þessu. Hvernig þekktur það? Ég bjó í sama hverfi og þeir. Já, en manstu það að þeir voru handteknir? Já, það var ég var náttúrulega ekkert viðstaddur en ég man eftir því, sko. Já, þótti þetta ekki ljótt mál? Það var allir bara, þegar stilt fólk upp að þeir voru bara sekiskrafs. Og sekiskrafs? Já. Nú sátu við lengi í einangurinn, sástu það einhvern veginn eftir bara einangurinn eða fóru að beint í fangelsi? Þeir fóru að beint í fangelsi. Ég heimsótti Tryggva. Í fangelsi? Já, og eins Kristján. Hvernig var staðan á þeim? Hún var svona þokkaleg bara, við tölum voru lítið þetta. Fórstu að hraunið heimsækja? Já. En þegar þeir losna út, hvernig var staðan? Voru illa á sig komnir? Já, þeir fóru í drykki. Fóru mikla drykki? Já. Og að þeir kannski fundið það var eina leiðin til þess að deyfa sársaukann? Og það sem ég heyrði að tala sko, að það var ekki til þeir skildu hvorki niður í þessu. Nei, það nokkuð? Nei, það var svo Kristján, ég man ekki hann sagði mér, sko, ég veit ekki hvað ég var, það var alltaf að vera fram með mig í Keflavík og álið þangað, ég hafði aldrei komið til Keflavík. Og þráttur að þeir hurfu í Keflavík, þessir menn? Já. En sagðan... Tryggvi Rúnar var náttúrulega ekki ákærður það, það Geirfinn sem Guðmundamáli. En nú talað að Erla hafi kjafta, er það ekki bara eitthvað sem þeir þrýstu á hana? Jó, það var eiginlega sést bara strax á því þegar útbyggu leiðhúsin af hún Geirfinni? Nei, hann var ekki Geirfinni, heldur hún fastnaðarsalar Magnúsi Leópoldsinni. Já. Þá er hausinn ákvæmlega eins og hann Magnús. Já. Það er ekki að skoða bara mynd á hann frá þessu tíma. En þú var að hlusta á hann eða varandi Karl Schütz. Hann var bara fenginn til að pakka þessu máli saman. Já, hann var fenginn til að pakka því að þeir voru komin svona ógangur. Lögreglan fann ekki leið út úr þessu. Guðmundur, hann var með okkur í skóla, í Austurbæjarskóla. Sá sem týndist? Já. Og ég veit að þetta kvöld sem að þeir áttu að vera á dansleik sem þeir voru ekki. Já. Að það kvöld að þá voru hættu leigubílstjórar að keyra og það var stófært. Hvernig áttu þeir að geta keyrt á fólksvagn út í Raun og láti mann hverfa þar. Já, hugsa. Þetta er allt svona... En svo heyrði ég líka að það var mikið verið að tala svona smygla af áfengi úr klúbbnum og svona og Guðmundur átti eitthvað að koma tengt við því eða Sævar eða... Já, þetta voru bara Kristján Pétursson og hann Valtý Sigursson og fleiri voru með þetta á heilunum og allir að smygla spýra. Já, spýra. Ég heyrði nefnilega viðtal. Og það segir sjálft að tvítugi strákar að þeir
voru ekki í aðstöðu og ekki þeir sko ekki, það var ekkert að segja með það. Þeir voru ekkert í aðstöðu til að fara út eða spýra til að flytja inn í heilt veitingahús. En kom almenningu illa fram við það þegar það losna út? Þegar var að tala með Erla að fengja sína meðferð. Hún fekk örugglega, ég þekkti hana lítið, en þau voru dæmd alltaf. Alltaf sem morðingjar. Já. En Sævar fór svolítið illa út fyrir þessu. Já. Hann var kannski mest ábyrrandi. Hann barðist fyrir þessu, en það var náttúrulega, það var ekki tekið neitt á þessu máli fyrir það fundust dagbækurinn hans og hjá Tryggvarðunni sem hann hafði skrifað. Já. Og þá kom það náttúrulega í ljós að hann var hvergi viðrið þetta mál. En nú var að tala þetta voru svona inninsviga smá krimmar. Já. Var það ekki bara eitthvað svona smá dóp og Jú, þeir voru eitthvað lent inni sko. Já. En dópið var nú þá, það var þá eitthvað smávís að hassi sko. Já. Og einhverja pillur sko, en það kom frá læknum, en það er ekkert eins og núna, það er allt fljótandi í öllu. Já, það er ekki á þeim tíma. Ekki þá, eða sko það var náttúrulega dóp og það var alltaf verið til dóp alltaf tíð. Já, en hver átti klúbbinn? Það er Sigurbjörn Eiríksson. Var hann eitthvað tengt eitthvað í flestum viðtölum sem að sérum að þá er oft talað klúbbinn? Já, það var alltaf, þetta byrjaði á því að það átti að vera spírasmygli í klúbbnum og svo hérst þetta svona áfram. En ég veit hver komið svo stað, hann heitir Stefán Almarsson og hann var að reyna að fá sér lausan og fór að segja frá einhverjum málum og þeir sagði við hann að við vorum komið eitthvað betur en þetta og þá kom með það að Kristján Viðar hafi sagt því að hann hefði drepið Geirfinn. Já, ok. Og þá losnaði og ég þekkti hann og þekkti stelpu sem var með honum og þau voru hann var keyrður beint af hrauninu og hann og hún sem heit Ólína Björk, þau fóru beint á Egilsstaði. Já. En náði Tryggvi sér aldrei? Jú. Tryggvi, ég held að hann lagðist bara í þunglindi og læsti sig af hann Kristján og var það alveg síðustu árin. Svo þegar heyrði, ég veit ekki hvort það er rétt, að þegar hann fekk þessar bætur, þeir voru sýknaðir, að hann hafi farið þá og verið að dópa og kláraði sig. Já. En Tryggvi Rúnar var edrú í mörg ár og var að mála í. Hann dó krabbameini. Já, hann er dáinn í dag. Já. En var Sævar í vestpíntur? Því það sem ég oft vera mest vitnar í hann. Já, hann var píntur mjög mikið. Á hverju bara hann, vistu það? Nei, þeir voru allir píntir. Já. Hann sagði mér til þess að Tryggvi Rúnar að þegar hún sér að þeir voru bara í litlum klefa í 2 ár. Já. Og læstir og það var gert allsins sko, það var lami á höfðan og þeir voru orðnir guður rugglaðir. Var þeim ekki gefið líka lyf? Jú, dælti á lyfjum og gert að fengi í tarfi lögumenni nema það að hann sagði mér það að þeir eru komið og sagt að maður alltaf að öskra upp úr svefni og fengi og sagði hann að það að líma fyrir munum og hann var límt fyrir munum og hann í fyrir daga. Já, hugsaði. Það var rétt með hann borðaði, það var ekki að borða, það var límt af fyrir munum. Það var pyntingar. Algjört morð. Já. Ok.